Уггаре дукха хезаш хуьлу гӀалаташ. Чаккхе а. Хандош эгӀанчу, йогӀучу хенашка доккхуш, цхьаволчо гӀалат до чаккхенгахь. Яздо я оьшушехь ца яздо а. Муха хир ду нийса? Яхана хан, йогӀу хан. Яхана хан язде ран тӀехьа а. Масал, иза кест-кеста вогӀура тхоьга. Цо хаза олура даим. Ас мачаш ийцира. ЙогӀу хан. Ма язде ран тӀехьа а. Ас эр ду цуьнга. Со вогӀур ву шуьга. Цо дуьйцур ду шуна туьйра.